الآن فصاعدا اسمها فون كتوم داوي دي لابوراتوار فارما اكسبيريونس لا ميكرو انا تسمع الصوت ديالي. Je me présente, je m'appelle Kulthum Daoui et je représente la société Pharmessence. C'est une société qui est spécialisée dans les produits dermocosmétiques. Apparemment, on va تعرفوا la société parce que حنا مالين idéaux, c'est Lis et Céline. D'abord, l'objectif de cette formation aujourd'hui, c'est pour la gamme Eron. Je vais vous parler des autres produits, mais principalement sur la gamme Eron. C'est une gamme qui est dédiée spécialement pour les ongles, et ça sera une gamme, ou bien c'est une gamme de conseils 100% conseils. Il y a quelques dermatologues qui donnent la prescription, mais la gamme Eron, Inch'Allah, ce sera une gamme de conseils. Je vous remercie. هو اننا نديرو يد في مع الاخت ومع اللابورا ومع لي لابو باش ان شاء الله يا رب العالمين نبينو عندي التضامن اللي نتوما كتموتوا عليها واللي نتوما العمود الفقري ديال التضامن نديرو نتعاونوا مع الاخت في البرودوي ديالها ان شاء الله يكون خير. لا هي غير سيرونا هذا انا قبل ما نبدا بلاكام ايرون بغيت نسولكم واش قلت لكم سمعتوا بلاكام ايرون؟ وكونيسي ديجا لاكام تسمع اي فيرني امير؟ شنو عاوتاني لي برودوي اللي تعرفوا في ايرون؟ ندير سيسور بور لي زونغ. Merci beaucoup. Dissolvant. D'accord. Donc pour la gamme Eron, c'est la première gamme sur le marché marocain qui traite tous les problèmes qui sont liés par rapport aux ongles, sauf les champignons. Ça veut dire la casse, pas fragile, il n'est pas flexible, sec. Parfois, à des femmes ou des hommes, elles ont un ongle vraiment dur, et sec, grâce à l'hydratation. Des ongles striés, les fibres donc tous les problèmes sauf les champignons. Bien sûr, on a un vernis amer. Ok? Donc, je vais commencer par doser comme table de matière, c'est pas la peine. Pour le développement de l'Europe, normalement, la gamme Eron, c'est une gamme hollandaise. Elle est distribuée par chacun des pays à l'international. Ça fait presque 2 ans qu'elle existe sur le marché marocain. On a commencé par Casablanca, par Rabat. Vous avez, elle est disponible dans quelques pharmacies, parapharmacies, Agadir, Marrakech, Tanger et quelques villes. D'accord? Pour le modèle Eron en 3 étapes, normalement, elle met la gamme Eron des produits de nettoyage, des produits de soins et des produits de réparation. Elle a des produits des femmes, des patients, des clients. En général, il faudrait qu'on ait les ongles normaux. Ou des produits de nettoyage, donc un produit de réparation. Comme il y a des patients qui ont des ongles fragiles, ou la moue, ou la dure, des produits de réparation, ou des produits de soins. D'abord, la présentation, on va faire le détail des produits. Les 2 premiers produits comme la présentation c'est les produits de nettoyage, c'est les dissolvants. Normalement, les dissolvants de Eron, ce sont des dissolvants sans acétone. Sans acétone, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'elle évite la déshydratation des maisons. Quelle est d'abord la tendance, surtout les formules entre guillemets, d'abord la tendance des ongles artificiels. La plupart des femmes utilisent des ongles artificiels, ils maladies, ils mettent le gel. Il est déconseillé de se servir de dissolvant sans acétone. Parce qu'il va abîmer les ongles d'hier. D'accord? Donc, elle a n'importe quel dissolvant sans acétone. Eron. Ok? Pour les femmes qui voyagent beaucoup, donc il y a un flacon de 125 ml. L'avantage de sans acétone, utilisable même sur les ongles artificiels, prévient la déshydratation de l'ongle, très doux, parfum délicat, c'est le parfum des lonziennes, améliore l'élasticité de l'ongle et le nourrit grâce à la londine. L'ondine, elle améliore l'élasticité de l'ongle.
Mais ce qui est très intéressant, comme tu peux vraiment le dissolvant, c'est qu'il est sans acétone. C'est la tendance de mettre des dissolvants qui est sur le marché. C'est un flacon de 125 ml. Vous avez des questions? N'hésitez pas. Pour la formule pratique et pour les... Donc le prix, tu le PPH ou le PPM? 140 dirhams. PPM. PPH ديالهم وما ظناش حاجه دير نزولها بأمريكا. هي أمريكا. Donc pour la formule, c'est 140 dirhams PPM. Voici les conditions. D'accord. Donc pour la formule pratique et le dissolvant, sinon pour les femmes qui voyagent beaucoup, qui est la formule dissolvant, le disque, qui trompe tampon. La différence mais le dissolvant là, c'est qu'il y a des éléments gras. Donc il est déconseillé pour les ongles artificiels. C'est pour les ongles naturels, exactement. Donc il est sans acétone aussi, qui trompe tampon. Parfum délicat, c'est le même parfum que le dissolvant du tout à l'heure. Emballage pratique pour sac à main, surtout des femmes, il a des dissolvants qui défectent. Il a des parfums la trousse de maquillage qui défectent. Donc la tienne de le dissolvant. Ok? Pour le troisième produit, toujours un produit de nettoyage, c'est le stylo correcteur. C'est un nouveau concept à c'est un stylo. C'est un dissolvant, mais c'est un stylo. Il fait des tampons. C'est normalement pour les femmes qui donnent le vernis, ça déborde. Tu ranges le vernis. Sinon, pour la cure, après, on va dire le décisseur fort, extra fort et le doux, et je vais m'arrêter dire, normalement, je suis c'est la qui type de chemin. Normalement, je suis ça. Donc, le stylo magique, il sert à éliminer les parties débordées de le vernis ou le décisseur. Et là, quand tu as comme chez soi, n'hésitez pas. 198 dirhams PPM. ولكن c'est un stylo فيه 5 ديال اللتر. دونك لا فام اللي تدير لو فيرني بزاف عندها لا بوسيبيتي انها تختار 5 ديال لي كولور باش تمسح. سينون تدير واحد الديرسيسور فوق وواحد لي كولور ديالها. كومبيان جور c'est un dissolvant. تبقى على حسب الكولوراسيون. un dissolvant على حسب دابا une fois تتصبغ مرة في السيمانة ماشي كيف une fois تتصبغ دابا chaque 2 jours ولا chaque 3 jours. هذا dissolvant. Pour la deuxième étape, c'est les soins. Je vais commencer par un produit pour l'hydratation. C'est le gel hydratant pour les ongles. Normalement, ça fait quand même la différence entre un ongle dur, un ongle normal et un ongle mou. Normalement, c'est comme des photos, mais malheureusement, la présentation que je vais faire, on va se dire que ça va être la différence. On a ثلاثة ديال الأنواع ديال الطفال، كاين l'ongle mou واللي تيبان لكم لا كولور ديالو تكون مبدلة، تكون سورتو عند لي جون كي فيو. لا كولور ديالو تكون جون، تكون بحال مضروبة شي شوية. l'ongle فراجيل راه باين فراجيل، تديري هكا تقدري تهرس، تديري هكا تقدري تهرس، تكون لا كوب ديالو لا كولور ديالو غوز بزاف. ما خصهاش تكون عندنا واحد لا كولور غوز كثر، ولكن ما خصهاش تكون غوز ناصحة. تما باش تسمى بان l'ongle il est très fragile. l'ongle dur يقدر يكون هو يبان لك راه نورمال، ولكن سي با نورمال انه سكي ني با نورمال هو انه ما يكونش فليكسيبل، يتحرك شويه. داكور. دونك عرفتوا لا ديفيرونس entre le mou c'est la couleur. Le fragile, il est sensible, il est très fragile, il y a le dédoublement, tu تشنتف تقرا قسعه ماشي حاجه تبدا تشنتف، واللونغ dur هو اللي تكون قاسي بزاف. OK. Donc un gel hydratant, il sert à hydrater les ongles durs, les ongles durs et secs. Et surtout, il est conseillé, surtout après les durcisseurs, la cure des durcisseurs. Le durcisseur, l'avantage de c'est qu'il renforce la plaque de l'ongle, ولكن تيقصحو بزاف. خاص ضروري معاه une cure d'hydratation. C'est bon? Si vous avez des questions à part le prix. Le prix du gel hydratant, c'est 185 dirhams. Mais c'est une cure gratuite chez la cure c'est une année. اصلا لا كور ديال الديرسيسور فوا تبدا 4 fois par an. والاكسترا فلوريمون اللي نهضر لكم عليه تبدا 2 fois par an.
واخا الله يديرهم كيلكو كليون لقيتهم انا كنت ندير بارفوا لو كونسيبت تاع لا فارماسي تلقى لو ديرسيسور اكسترا فور تيديرو كوم اون باز قبل ما يديروا لو فيرني سي ديكونسيي سا ابيم لونغ مع لو طون داكور تلقايها بارفوا سي vous avez un compte sur Facebook راه درنا لو كونت ديالنا درنا لو سيت ديالنا ايرون غتلقاي بزاف ديال الكليون كاين بارفوا تقول لك اون كليون لا انا لونغ ديالي ايلي بيان ما كاينش شي مشكل استعملت الاكسترا فور ولا لو فور ما كاينش شي مشكل وكاين بارفوا تلقى دي كليون تقول لك ديري تفلتس ملي درت الاكسترا فور ولكن ملي تلقاو عليها لو كيسيونير وتنسولوها شحال استعملتيه تقول لك استعملت لا كيور ديال 14 جور شحال من مره تقول لك تنديرو 14 جور ونحبس 15 جور ونعاود 14 جور نو سي دو فوا بار لو روج اوكي. Le deuxième produit, c'est la lime à ongles. La lime à ongles, il y a des études lime en verre, des gèges. L'avantage d'elle, c'est qu'il dure à vie. Grâce à la cliente, on paye parce que je me sers. Elle est chère. On va dire comme ça. Elle coûte 600 dirhams. 220 dirhams. C'est pas cher pour la ah oui. أنا ما 400 درهم j'ai produit واحد. C'est que elle lime et ferme l'ongle en même temps. La femme, elle n'est pas obligée de تبقاو la langue en général, يقدر عنده un problème langue ديالو. Il n'est pas obligé باش يليمي بحال هكا. تيدير غير un seul mouvement. تتليمي et ferme l'ongle, داك dédoublement ما تيدارش. L'avantage ديالها elle est lavable, donc le côté hygiénique, rien à dire. وعاد elle dure à vie. Voilà, وعاد فيها deux pochettes, كاينه une pochette en dedans وكاينه une pochette en plastique على حسب لي كليون فين بغاو يديروها. Voilà, pour l'autre ligne, c'est la ligne à 4 phases. La ligne à 4 phases, normalement, ligne présente 4 zones, ligne classique, médium, fine, extra fine. Les angles durs nécessitent une ligne classique. Ou les angles moins durs nécessitent des lignes moins dures. Parfois, surtout الناس يكون عندهم شامبيون ولا تكون عندهم اصلا هو دو ليسونس عندهم تفقاس ماشي اي مرض يقدر يبرد ليه ولكن خاصو كاين مرض اللي خاصو يقاد ليه لا فورم من القصير الدار ديالو وعاد كاين خاص ابخي يرجعو ليس ما اصلاش تيبان ليه اونفير دو بريفيرونس ياخذ لا ليم 4 باس وعاد اللي فيها تري انتريسون فيها ان بوليسوار تيحيد لا سيلول مورت الفوقانيه سورتو تكون عندها كولور جون وعاد ان بوليسوار بليون اللي تعطي اون بليونس بور لي زون هذه سورتو elle est recommandée même pour les hommes. Surtout les psychotiques, mais بزاف شكون عندهم واحد لا كولور جون ولا تحكسي هذه اللي recommandée même pour les hommes. Surtout تعطي تحيد لك لا سيلول مورت فوقانيه اللي لا كولور جون وابخي تدير لهم اون بليونس لونغ ديالو. Vous avez des questions? Vous avez des questions? صعيب عليك اولدي. هاد البرودوي اللي دوزت باش نبان لكم انه ساهلين غيكون عندكم في لي فارماسي فين راكم واش ثاني في الكونسي ولا صافي ان بو ديفيسيل ولا كاينه لا دوموند ما كايناش. D'accord. Donc, on a هذا هو c'est un polissoir, ما فيه ni ligne ni rien. C'est un polissoir, il sert à éliminer la cellule morte, toujours diamant. Il y a deux phases. La deuxième phase, la deuxième phase, il s'appelle la brillance. Donc, la fiche brillante, c'est un polissoir. C'est bon? Pour les produits de réparation, là, parce que les produits, moi, les réparateurs, je le conseille, quel est le besoin, quel est la demande. Donc, l'huile nourrissante, elle a le même principe que le gel hydratant. Elle a la texture qui diffère. Quelle est une cliente, une texture un peu grasse, ou quelle est la texture très grasse. Donc, la différence entre l'huile nourrissante et le gel hydratant, c'est que le gel hydratant, il n'est pas gras, mais il hydrate. Normalement, pour une cliente qui va rester ou un client, il va dire le durcisseur fort ou l'extra fort, il va تستعمل le gel hydratant هو الاولاني une semaine قبل ما دير l'extra fort ولا le fort وباش تسالي لا كور ديالها بلو فور دير l'huile nourrissante après une semaine. Donc ما يبقى عندها حتى شي مشكل لي زونغ ديالها غير لو نورمال. اوكي pour une cliente اللي ما قادش خاصها تاخذ غير le durcisseur ضروري خاصها تاخذ معاه après تاخذ l'huile nourrissante ولا le gel hydratant.
ضروري pour l'hydratation des ongles. D'accord? Voilà, هذو هما les durcisseurs اللي جينا شرحت لكم عليهم. Mais normalement حنا on est connu par les durcisseurs. Quel est le durcisseur normalement fort? Le durcisseur extra fort ou le rouge et le durcisseur doux. La différenciation. Le bleu et le rouge ont un traitement curatif ou le blanc a un traitement préventif. Alors je vais répondre en détail. La différence entre le bleu et le rouge toujours. Le bleu il est recommandé pour les ongles fragiles et le rouge il est recommandé pour les ongles très fragiles. Fragile يعني par exemple يكون un des doubleurs يعني تفاجئ تحل ولا بحال دابا تيتشنت فيها بارفوا من الجناب مي ان اونغ فراجيل هو تكون عنده لا كولور روز ولا مجهده وتكون كيسوف تكون لا كولور جون تري سنسيبل يعني تري فليكسيبل. اوكي Si vous avez des questions à faire سولوني n'hésitez pas. Normalement حنا باش بدينا الكادر ديال لي دورسيسور هما لي دورسيسور هما الاولانيين يعني الا كانت عندكم une question n'hésitez pas. La cure ديال لو ديرسيسور فور et l'extra fort بحال غير لو فور هاد لو بلو تيتستعمل 4 fois par an يعني chaque trimestre et le rouge c'est 2 fois par an يعني chaque semestre. Ou la cure dialo, le protocole d'utilisation c'est 14 jours. Le premier jour c'est la première couche, deuxième jour c'est la deuxième couche, troisième jour c'est une dissolvant sans acétone, c'est la première couche, deuxième jour, troisième jour c'est 14 jours. Soyez sûr et certain que la cliente qui a un problème de la casse ou le dédoublement, n'est le fort ou l'extra fort, croyez-moi qu'on a un mouchki. Je vous parle sérieusement, c'est d'après mon expérience mais avec pas mal de clients. Et il faut faire attention au conseil entre l'extra fort et le fort. D'accord? Donc, l'extra fort c'est le rouge ou le fort. Et le doux, c'est un traitement de prévention. Normalement, c'est la cliente après la cure de durcisseur fort pour éviter les problèmes, surtout les femmes qui ont les vernis. Donc, الأحسن لك تقدر هذا comme une base. Sinon, تقدر دير فيه un protocole باش تفرض ديال شوية بدات هي عاوتاني فراجيل بلو فيرني دير عاوتاني le protocole ديال 14 jours ولكن il n'est pas dur comme le fort et l'extra fort. C'est bon? تعرفوا je l'ai pris par exemple? Donc le durcisseur extra fort il coûte 210 dirhams, le fort 198 dirhams et le doux 212 dirhams. PPM. Je vous parle sérieusement. Par rapport à la qualité, ils sont pas chers. Para 2000. واش كان عند para 2000 كان عند EPP. La première mise en place de ça, c'est une parapharmacie. اولا انا ما كنتش نعرف ما كانش عندي تقريبا une semaine je suis résidente à Casablanca et je travaille dans le secteur ديال الادويه ب 5 semaines يعني عندي un cycle de 5 semaines حتى بهاد لا سيمين غتحسبوا لي 4 semaines 5e غادي نكون هنايا يعني ما تيقدنيش الوقت اونتر ديرماتولوج اي اونتر فارماسي اي بارافارماسي سي بور سا علاش انا درت هاد لا جورني هادي تعرفوا عليكم تعرفوا عليا بغيت نختار دي فارماسي اللي نقدر نخدم معاهم مي ما نقدرش انا في كازا خدامين معنا دي بارافارماسي دي فارماسي سي vous avez un espace para علاش لا ما يشريوش من عندكم لي كليون جو كخوا اون بلو دو سا اون اي دي فيرمون كونسيير دي استيتيسيان الا كانت عندكم اون باز دو دوني ديال 10 ديال لي كليون ولا 15 كليون في النهار نديرو لها دي سوان غراتوي تنديرو لها دي مانيكور اوفيرت غراتويت من عند لا سوسيتي وتنديرو لها لو كونساي اي سويي سور اي سيرتان كو اي سيرتان كو راه تيشريو لي كليون سي اون اكسبيريونس هادي صافي بريسك دابا 2 ans كون اي سور لو مارشي وجربناها سا مارش مزيان جو كخوا كو غيكون عندكم دي كليون اللي ما يمكنش يمشيو لنا بارافارماسي هذا سي لو بروبليم ديال كاع لي فارماسي يا بلا غادي كلشي رخيص شنو يا بلا كلشي رخيص يا بلا راه كلشي رخيص
قاعد مع الشكوى. لما تجيش عندهم توجور تسدي الباب لا ما كيبيعوش دي بار دو ميل. لا voilà صريفة. هو بيبي. كلهم عندهم فايت ولا ما غادي ندير فايت وعند بارادومي. بيش بدنا نتعامل مع البارادومي، راه البارادومي سي ان دونك اللي عندنا حنا صغار بيضاء عندهم كاع لي برودوي ديال الباريسونس. اوكي؟ واكسبير فارماسيون ما حتى عندهم لو برودوي. صافي واحد البرودوي راه دابا قلت لهم باش الكازا يصيفطوا لكم هو ايفوليسيون ابخي نهضر لكم عليه. هذا سباسيرون سميتو فيني لي زونغل اندوماجي. كاينين دي جون تيخدموا دي برودوي شيميك، كاينين دي جون تيخدموا دي برودوي شيميك، جافيل، تاميفلوزين، لي ميدسان تيديروا دوك لي غون، واحد ديك لا ماتيير اللي كاينه في لي غون بارفوا اي لابين لي زونغل، لي فام تيديروا لي زونغل ارتيفيسيال ابخي لونليفمون ديال لي زونغل ارتيفيسيال، لي زونغل تيكونوا ابيمي حيت تيحطوهم بزاف تيبردوا ليهم الفالون. هاد لو سيروم دو هاد لو سيروم فيني لي زونغل اندوماجي il est recommandé pour هاد لي بروبليم pour résoudre هاد لي بروبليم. C'est une cure pardon d'une semaine et croyez-moi qu'après une semaine une fois tu te calmes. Au moins le succès تقدر تمشي لا كليون ولا لي كليون لو فور ولا l'extra fort. C'est bon. ما بقاش نعاودو لي برانسيپ اكتيف بزاف حيت d'après mon expérience مع ايرون ما تيبقاوش معنا لي برانسيپ اكتيف بزاف. OK. Mais si vous avez des questions par rapport à la formule, n'hésitez pas. Le vernis amer. Le vernis amer, c'est un vernis pour les gens qui se mangent les ongles. Mais il est très efficace. Alhamdoulilah. Croyez-moi, les produits d'Iran qui sont très efficaces. لكن rupture. On a été à 2000 rupture, c'est quelle pharmacie? Les amicales, d'accord. غادي نصيفطوا لهم غادي نصيفطوا لهم الكازا ان شاء الله. انا اصلا هذا دخلت لي واحد الراجل ديال الأونكولوجي، سي بور سا علاش ما قدرتش نصيفط هو اللي كنت باغا نشوف لي فارماسي هاد لا سيمين هادي. D'accord, on a un le produit. Le vernis amer, c'est pour les gens qui se rongent les ongles. Il est très efficace et à partir de 6 ans. Normalement, quand on fait le plan, le laboratoire à partir de 6 ans, il ne peut pas dépasser. Ça ne peut pas aller. La plupart des enfants, à partir de 3 ans, tu deviens le faire. Mais normalement, jusqu'à 6 ans, c'est à partir de 6 ans. Voilà, on peut chercher une brillance sur les ongles. Même encore, même pour les ongles. C'est des rejets, tu peux te la brillance des ongles, n'est-ce pas? Bien. Donc, le vernis, c'est un traitement. Il ne pas la brillance de tes chirages. Le prix 130 Tiens, 130 دولار. لا PPL. Le prix c'est 211 dirhams. 167 dirhams, le prix est à 111 dirhams. ما كنحسبهاش مزيان 1,5. D'abord, je suis le côté esthétique un peu. Le soin blanchissant, ça donne un effet fraîche manicure, surtout pour les femmes voilées, ma baguette qui veut aussi qui barrent les ongles des mouilles, mais qu'on paye. Ils doivent le soin blanchissant, on peut le comme une base pour les femmes qui veulent donner les vernis, les couleurs. ما عندها حتى شي مشكل التفر ديالها ما عندهاش دير لا لو فور ولا ليكسترا فور ولا لو دو التفر ديالها il est normal تدير هاد لو سوان بلانشيسون كوم اون باز باش دير لو فيرني ديالها باش ما ديرش على كولور جون سينون تديرو بوحدو راه عنده ان ايفي بلانش ان ايفي بلانشيسون زوين تعطيك ايفي فريش مانيكير واحد لا كولور بلانش اون كولور روز هنايا شويه سي لو كوتي استيتيك بحال لا باز كوم اون باز يعني هي لا كولور ديالها زوينه تجي عفايقه ولا تجيها ناس علاش الوسط ميكس La poudre blanchissante, toujours pour le problème de la coloration des maisons. C'est une poudre blanchissante, c'est de la clotière. Après 10 minutes, c'est pour le
sur les champs ديالو. هذه دابا عندها ان ايفي بلونشيسون وفيها دي ساشي. دونك تعرفوا لو بري ديالها سي با شير دو تو 332 dirhams. عطس عليها. هذا ديسكمون عطس عليها. حدوني ذا كناك الله يعمر هذا. انا زعما نهضر على ندير معكم خاصكم تعدلوا معايا انا نوضيف حيت انا لا دوزيام سومان ديال اكتوبر غادي تكون معايا لا ديرمو كونسيير يعني ليستيسيان ديالنا باش نديرو ان رونديفو لنا سي فولي والله افيك بليزير ندير لكم اليوم مانيكور وبيعني تشوفوا المانيكور كيفاش شداد واش على العيالات والرجاله لا عندي لكم حتى لوردونونس ولي بروفيل الحسابي. واه la condition c'est que اللي غادي تاميليوري غير الخدمه اللي غادي تاميليوري اللي تفرجي لكم راه تبدل تماك عاد خصكم تعاونوا معايا البروبي اللي افيكاس لازم نسمع الناس ديال كازا داكور طافي حيت انا جافي دي بروبليم في لي زون ديالي ما السنه الجايه فرضنا اللي جربت انا اللي كاين في اكسبيريونس تخاصك مع باغا دوني فوالا من دابا تتفكروا في لاطات انا قلت لكم من لو 10 حتى ل من 10 ل 15 قبل العيد الكبير. واش العيالات ولا الرجاله حتى هما؟ واش تا الرجاله؟ اجي ولا زين ندير لهم المنصه كاين اللي غيمنك كاين اللي غيمنك انا نيت انا نعيش مشكل ديال واخا وديكو لا سيمين ماجستير كان الصواب ça me dérange absolument pas. Si vous voulez le soir, sinon entre midi et demain, dis je d'accord. Si elle va faire la formation chez des points de vente, donc après 8 heures, elle a dit c'est moi qui vais l'adorier. Avec plaisir. Elle est molie, elle va faire, je vais comme ça le programme est l'année ديالها. Le liste local, en octobre. Sinon, خصكم تقسموا parce que le soin تبدا une demi-heure. بطل نيتيو فهمتي حتى دابا ترقميه 3 4 لي فام يدوزوا لي زوم نهار الحد نهار الحد هيا نهار السبت باش نخرجوا معنا حسين شنو نهار حسين شنو نخرجوا نهار السبت ولكن بلاتي الا جاو العائلات كيفاش غديري؟ واش غتبدا يجيو الناس اخرى ولا يجيو 40 واحد ولا 50 واحد؟ لا غير هادو اللي جي انت والمراه ديالك عنده واحد الحاجه باش تعرف بانني عندي ميموار زوينه خاطرك بحال لو كومبليمون ديالي كاين لو كومبليمون ديال ليسبري ديال لي زون هي لا باز ديستونس فيها دو رول elle comble l'esprit en même temps elle maintient le vernis يعني pour les clients qui عندهم l'esprit ما تيشدش لهم le vernis ما تيبقاش يبان مزيان تيبقى يبان décoration des angles bon تخلص راه كاين حتى اوريجينال bon mais ça reste toujours un produit de R un produit de qualité et parapharmaceutique هذا سي بور لي فام اللي باغيين يحلوا الفام ديالهم ما باغيش يديروا لا فرانش تيديروه من التحت تكون ترونسبارون بزاف باش يكون عندهم مونك دو كالسيوم تيبان الضفر ديالهم مشرب دونك تدير هذاك لو كريون بلو من التحت تيبقى الضفر ديالها نورمال هو اللون اللي يخرج كاع من لا فرانش هو الاولاني اكزاكتومون واش بالنص ديال لا سيج فيرني هذا سي بور لي فام اللي تيديروا بزاف تيابليكيو لي فيرني حتى في ايرون اون لا اون غام دو كولور اون لا 90 ريفيرونس دونك هذا سيج فيرني لو فلاكون ديالو راه فيه 75 ml يعني راه تيدي لا باسيون في ساعه شارجي على الضغط باش يشريها ليا دونك سي سيج فيرني اوكي غادي زباو معروض ما يخسرش الفيرني ديالو
هما لي كولور ديالنا هما هادو وكاينين اوتر كولور جداد سميتهم على دي بيي على الشكل انترناسيونال ودابا هاد العام بيسكو اون ريوسي في الشيفر دافير يعني وعرفنا بالايرون الحمد لله في المغرب لا كولور ديال كازابلانكا اللي دار الصباح غادي يعرف في الاخر غادي نحفظ واش عندكم علاش تحطوا فهمتوني المهم دابا سالينا منو كاينه لا كيتيكول واش عرفتوا شنو هي لا كيتيكول لا كيتيكول هي الحيمه اللي عندنا هنايا هي لا سي با اون بو مورت الحيمه اللي كنا بنتاف اكزاكتومون جي انترينمون دي بونتاف هي هذه سي ايه اللي بروفيك دي بروبليم دو لونغ هي تقدر يكونوا ديال نورمال ولا بقاو تيكتبوها c'est elle qui protège l'angle. Elle, c'est une la flore. Quelle est la flore buccale, la flore vaginale, quelle est la flore de l'angle. Donc, c'est elle qui protège l'angle. Je ne sais pas si normalement, je ne sais pas si l'esthéticienne fait ça. Donc, pour la cuticule, l'eau émolliente et le repoussoir. هادو تخرجوا بجوج علاش حيت لو ايموليون هي اللي تتبريباري هاد لا كيتيكول ترطبها شويه باش لو ريبوسوار تدفعها باش تطفى يتنفس ماشي باش تطفى باش هي تحيد عاد تطفى ديك الساعه اللي باغي يسبيغي خاصها غير تدفع نورمالمون اللي كانت ليستيسيان تكون قاريه داكشي ميديكال تدفعها ما تحيدهاش مي لا بليبار تيعكسو علاش حيت ما تيخرج الناس مالين لي صالون دو بوتي ما تيشروش فيهم لي برودوي ايموليون ما تيرطبوش لي برودوي تيرطبوا لهم هذيك الحاجه اوكي كينوضوا كيحيدوها ما خصهاش تحيد نورمالمون تيبقاو يدفعوها لك بلو ريبوسوار تهز وتيحيدوها اما الا داروا ايموليون غادي تطلع وغتدخل لداخل ما تعرفش تخرج دونك هذا هو اللغه ديال لو ايموليون اي لو ريبوسوار هادشي كلشي غيديروا لكم في لو سوان حتى الرف التحتاني ديال الريبوسوار وهذاك الفوقاني تيدفع على كيتيكول سي بون هذا هو البرودوي ديال البنتاجي سينو غيكون عندك كوزاج دي échantillons. Sinon, la crème cuticule, la différence بيناتهم c'est que la crème est beaucoup plus grasse que le stylo magique. Le stylo magique surtout pour les clients qui ne s'appliquent pas الليل. حيت دابا كاينين دي كليونت تيبغيو يديروا لي كريم دو جور، كاينين دي كليونت تيبغيو يديروا لي كريم دو نوي. غنديرهم دي كوبي ونخليهم هنايا ماشي مشكل اللي خصو حيت حنا دابا فارماسي ديري فوتوكوبي انا نعطيكم ديجا اون وطن خلينا نطلع Merci.